pini jangmi ni phai Chris sirkep arni anke India lockdown kangkir ni inkoira troksi ke choklo Karbinglong ang kanglong la suka phire meme coronavirus abur madik covid-19 abur pen non marke jokpon bomlang Karbinglong ang kanglong ing samjin men sila so lockdown chunpon bomlang ang ton amasi hithi khulas tami inkirkling la son thak thak si Howraghat ahithi mate arong supi along stami ang ton akhulat inkirkling la pen la punat hemkonglong ang bukhal stami echeleng ing arthai ason si nitum thekponlong la pen hithi khulada long sang tet hui chana matum social distance asai pa dupon si alang nitum sang ai hui chana pon lapen iton kelang atum kising jit ajot la so ahi thi mate Howraghat ai chilong sta non man ki ing samjin ben si chun pon bom lang lapen suluk sudak abirta nitum ridum long delang coronavirus mari covid avur pen ajok India andang pilong semi lockdown phatpon dalo laso lockdown ke phatpon anlong karbi anglong long semi sampridang son theklong long pinilitum karbi long ribir tapen ladak Howraghat ataun kum along an litum homri lo laso hiti ang ton pe masi inkirkling asang sampridang son theklong munis tamil ladak chelat ing arweng dan chot kalilang hemkong nong sus tamil laso hiti long ke idam ke bang sta kom hek mating arweng son theklong lapunat hithi kulat ste ang ton pe inkirkling son nitum thekpon long isi hithi kulat labang ke sang chunam kulat hana chunam kulat tapelapu dowai hayu chunam kulat isi humni ka pu pen thekpon long laso ajok pen laso atonong stame aniwang made hodai ke ladak penang an munit ke chelat made munit chito theklong ladak pe isi tharami lo Howraghat labang helapu apar Howraghat be chite bok het ajok penang an laso adak menitum kecire mati lasu avur ben ke phire kecirok tok ke do lasu ang thek ni tum thek ponong lo ladak pu bustame hemkonglong ke the stame mate bas bustame lasu hemkonglong stame chelan lepin lo no ni tum thek ponong lo ladak pi ni tum karbing lo ributa pe lasu Howraghat account lasu hi thi long ni tum nang khuri lo hi thi klat stame inkirkling ason thek long la pen munis stame ke chelat ing art thai athos chi thek long pinpur da melo asam ang kang along pinang an laso avur ben ajok alang litum kisuk yun mati laso covid 19 laso avur ben kisut pinang an aphai dutang lo lapen apran ke dam nang ta laso avur ben dutang lo laso ke phiri pen ajok pinang an hadak Howraghat along ke du hithi kulat alang litum stambe laso buthak chirok tok alang litum non itum ke do thek thong lo munir ke cherat ing arweng ason si theklong lapen hithi kulat long stambe kang pu ing arweng ason si theklong lapu hem kong long so mu stambe la so Howraghat taon long ke penang an hem kong long so ke chelat ke dam ke bang ditum ing arweng ason ni tum thekpon long isu pinpur dam melo ili karbi etum stambe ke chiri du na kenang soda la so avur ben itum jong sik karbiang long long jong sik ke bang do patang te ili tumi ki dug det asu ke chong dar ben sik cholong chot asu ili tu la so avur ben itum spa jok sung krung ji la so avur ben itum ko son bi spa jok nagi ma labang ke mithang jung jung stami ke chiri akenang son lo hithi kular ke jam stami ili tu social distance do nang ji mate mitar isi itum chelo do nang ji jong si itum jirpo jirpi theklong pustami ili tu labang ke hensek chipi lar itum kardom chipi rong mimu lapen itum nani hong ke bar stami mas en panangji mas abi stami rumor men stami itu ing hudi panangji lancho te kalilang ladak itu pen choi long stami itu la so pen choi long stami itu cepat choi chidenangji athila so avuro pi labang ke na hok long takidun det iri long seminang dun det la pen choi long seminang dun det made jongsi kumani la so avur kilong abang phu ba jongsi hala so kang ni adip lit ing ni dun det hala ki ora dip lit ing odun det lebutang te la so avur ilfan un det ji la si ili tum non karbiang long bang ke la so avur bang ke avelang la so avur bang veng kun pen ili tum karbi arat tu ans tambe la so avur ber jong si pajok nang jima la pen la so avur ber chipe helu nang jima la so itum asai ke deng por akenang sot lo ili tum thekpon long lo ili tum karbi arat tung ke chong du ke chong dat pen si ke cholong chot mate ko on ma ili tum ke chong dat ing ibu prupen la pen si tum ke cholong chot la si la so avur pen jong si tum nang kilelo nang ki unlo putete itum la so avur pen ke pajok ji afan mate la so avur pen jong si
Dak ki unlo pedang te litum avur pen ge tum se silangi fan ili long tang kam ha kavi non stami litum thek long lo la so India lockdown ke phat pon der ahut pinang an ilitum ki chomo we litum thek pon long lo ki jun mo we thek pon long lo la so putak pinang an social organizations atum pen chenglok ladak council pen stami ladak lems pen stami litum sangheron hol pi pon bom lo isi abang e la sono lo non ladak inglong atok do ano honest me la so alam kili long li ans tami hadak do riso yang atum la so buthak alang le tum phan than pari ponang po ebong sumar bumar suma so buthak ko son bes la so buban sipelo nang jimla ta elahai bes than ponang po ati pinang an ili bongso mumar atum makila so avurben chini ne do thegong lang la fer ili fisar fusara tu khala tum ta chini ne theglong lang sa halait an thuman stambe la so avurben sipelo nang jimba ko son si la super kes pa jok nang jimba la so buthak etum than pon bolom nang i karbi hijar ang bok la so avurben sipelo nang ji la per karbi ang long ang kang so avuru long pawang ved nang ji lepen ang tana su ke bang jong si theglong pedang te alang li tum phanta ili tum alang tum phan doktor long paklang ponang po la police wan than se alang tum phan same alang tum phan pa check up ponang po lalu pedang te ili tum isi la so avur ve tum ke jok son si thek ponlong po la si un an ve la so avur karbi ang long arlo same na pawang long le den nang ji la pe la so avur ben ili karbi arat pen un an ve chip helo du nang ji la so bang ke anu tin stambe itu kenang sot la anu tin stambe itu asai dolo lape asai si klempon red nang pula so avur pen karbi ang long kang long pawang long le der job har bangke pini jangmi ni phai cleaner cap arni ant india lockdown ni inkoira troksi ke chok arni anlo litum lada parokha hi thi an ki humri ni tum thek long ateng pulo tangte penang ana akhulat kang puni tum thek long duai ke nam akhulat sangke nam akhulat lapen han ke che jor akhulat anstame kang puni tum thek long lapen hem kong long so chelat puna son ni tum thek long lapen muni de tum kidam ke bang ing ar thai son ni tum thek long lapen so hawar along non ban ke suluk sudak avelang lapen ing sam jin pensi india lockdown chut pon bom lang india lockdown non lockdown ching bom bom lo la so lockdown non bang ke ki wangji eruin ki thom arnian sil so lockdown stame kang kiru pa do pon bom lo la sul so kang kir pa do pon bom lo ni tum karbilong ri beta pe pile da pa khro khwa hi thini tum hombi lo dak ni tum na huri tum thek pon lo dak ang to akhulat samile tum inkir kling ason si thek pon long la pe na dak non ba ke ing samjin pe chun pon bom lang la so hi thi khulala long non ni tum thek pon long patang te dak han ke jor akhulat i humi kang pu thek pon long la pen an to ta kalila pu duwai ke jor akhulat ka isum huni ka buthek pon long la hem kong long so cheleng pu son thek bong long sin non ban ke la so hawar along stambe la so avur pen chokon bom lang la pen la so hawar pen non ba ke kiton ke lang atum pen stambe tum thek pon long le la pen avedet pu wifi stambe la dak alang litum la da hiti klar ke do ke da maung sti alang litum ing arjir la son si thek pon long la so india lockdown pen ajok penang an la dak sampi dang ason si thek pon long lo non litum thar pon mira la so avur pen litum pa jok je pan penang an litum karbi arat stambe chirok tok do bom ason si thek pon long lo litum ka humbiram ka frek hawar ka humbiram hul stambe litum thek pon long lo penang an la so bu tha litum thek pon long lo la so hawar along stambe litum ang ton pe akhulat ba ke ingkhir kling ason si thek pon long lan so takle lang la pu hana khulat i hum huni tum thek pon long la pen la pu nat duwai ke chenam akhulat i hum huni ka pu thek pon long lo lan so takle lang la hem kong lo so bang ke tum cheleng phun si ason si thek pon long la pen lan so takle lang la pu da ke ton ke lang tum stenon ma ke ni tum na khomri ni tum dak ladak ni tum thek pon long le la pen ladak ing sam jin pen si la so kang kir se non me chun pon bom lang la so pu thak pen penang an ladak to chalo ke los le lo ko